hepsi şenniktä. Ya bak, ne gözäl gülüş büün güneşçiktä. Ne gözäl kuşlar çalêr, şılêêr güneşik. Eşil o toprak kimi gülcezlär açık. Yaamurcuk damnêr erä nicä gözyaşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ne käämil hava büün. Ey, sölämä, ayol. Bölä havada sade bir şaşlık etişmeer. Aha. Baf. He, bän dä iyärim bir şaşlık şindi. Kimä ne, bunnara sa hep imää ver. Gerçek, Galina. Benim hep var niyetimdä sormaa sana. Sän niyetlenärdin hazırlamaa bir kiyat "Gagauzların imekleri". O hazır mı şansora? Kiyat diil hazır taa, Kelepircik, sana sa ne lääzım benim kiyadım? Sän çünkü hepsini seversin hazırdan imää. Dooru sölemää, kelepirden. Vah! Dooru esap almışın, ayol. Söleyim doorusunu, Galinacık. Senin kiyadına görä çekedärsin imää yapmaa, aaçlıktan ölmää var nicä. Kelepircik aaçlıına dayanamêêr. Ona lääzım hepsi здесь и сейчас. Vaf! O ölä çünkü. Kelepircik, ya yap zakaz, bir-iki kanatçık ateştä pişmiş, ha? Vaf! Ne sän? Ne işittin? Ama olsunnar islää pişmiş. Neçinki benim aurtlarım yufkaca. Çiineyämeerim ölä nicä ileri. Vaf! Pirko, o kütmek sendän taa büük. Naşey yapacan onunnan? Bana kalsa, ateşä deyni. Olmalı, şaşlık pişirecez. Vaf! Kütmek büüceräk bereketli yanacek. Halis şaşlık pişirmää deyni iş. Kimä ne? Ne zaman doyanacanız bir kerä? Kütmek diil şaşlık için. Bu kütmää bän bobacııma götürecäm. Utanêrım sormaa. Ne lääzım evdä zeedä gübür? Benim bobacıımın altın elleri var. O bu kütmektän o kadar bir gözäl iş yapacek, ani siz hiç düşünüzdä dä yok gördüünüz. Meraklandırdın, Pirku. Pirku, bobacıın aarêêr seni. Sımarladı söleyim sana, ani çabuk evä gidäsin. Saa ol, gözelinka, giderim. Dostlar, beklerim sizi bobacıımın ustalık odasında. Bobacıım annadacek hem gösterecek sizä meraklı işlär. Vaf, kaurma gibi bir şey olacek mı, ha? Kaurma adamêêrım, ama gözlemä olur. Anam büün gözlemä pişirer. Kayılız gözlemeyä dä. Beklä musaafirleri. Hoş geldiniz, küçük dostlarım. Buyurun musaafirlää. Te geldik bakalım, nelär meraklı var sizdä. Vah! Aha, te şindi bän annadım. Ne iş için sizä lääzım oldu ikinci kütmek? Burayı etişmeer bir yakışıklı masacık kütmektän. Diil mi ölä, ha? Vaf! Ne akıllı köpeciksin ama, dostum. Sölämä, ayol. Geniy. Vaf! Ne gözellik ama! Bunnarı hepsini siz mi yarattınız? Benim elceezlerim, gözelinka. Şaşılacak iş, ayol. Sansın imanım gider hepsinä, neyä gözüm ilişer. Burada var büük zaamet olmalı. Zaamet var herbir uurda, kızım. Ama herbir iştä lääzım sabur hem mukaetlik. Da ozaman hepsi olêr gözäl. Bendäsä o sabur yok. Bana olsun gezerektän iş. Ama oturan iş diil bana deyni. Kelepircik, ama sän iş dä mi becerersin yapmaa? Bänsä sanardım, ani sän sade imää becerersin. Becererim bän işlemää dä. Siz sanmayın, ani bän heptän kalik. Ne sän? Ne sän? İşlemää becererim. Ama herbir iş elimdän gelmeer, nicä sizin. Bu gözäl şeyleri yapmaa deyni lääzım herbir iş gelsin elindän. Diil mi ölä, bobacıım? Ölä dä var, çocuum. Ne kadar insannar tutêrlar kendisini aklında, o zamandan beeri peydalanmış ölä kişilär, angıları yaparmışlar kendi ellerinnän türlü gözäl işlär. Tä nicä siz. Sizdä burada ne kadar gözelliklär var. Şansora geldi vakıt bir muzey açmaa. Halizdän, muzey açarsanız, bän bir bekçi olarım. Haberinizdä olsun. Bän dä bilet satacam. Dişgüdücülär, etär haydi. Tä bu gözäl şeyä ne deerlär? Bu gözäl şey çotra, kızım. İlerki zamannarda çotraylan çaararmışlar düünä. Bana kalsa, şindiki zamannarda bu adet enilendi. Taa çoyu şindi dä çotraylan çaarêrlar düünä. Doldurup çotrayı şaraplan, gezerlär evdän evä da, konuklayıp çorbacıları, teklif ederlär düünä. Bana çotrasız haydi etsinnär. Bän gidärim bir lafsız düünä, ha? Laf. Bän dä. Bu çotrayı başa çıkarınca kim ne kadar zaamet edersiniz? Halizdän dä çok zaamet var. İlkin o taftacıkları lääzım ölçüp parçalamaa, sora rendelemää, paklamaa, yalabıtmaa, sora yapıştırmaa. Bitki-bitkiyä dä alêrız te bu soy bir stameska, ona rusça deerlär резцы, da o instrumentlän yapêrız o soy yazı ya da resim, ne takım biz isteeriz. Ne kadar zaamet. Zaamet halizdän dä çok, ama bitki-bitkiyä olêr te bölä bir gözäl çotra. Buyurun, dökecäm sizä birär çölmek suuk şıra bu çotradan. Hem birär dä haşlak gözlemä bizä adadılar. Topraktan te bu gözäl çanaklara var nicä koyasınız. Ne delikat köpeksin, Filçu. Sölämä, ayol. Estet. Laf. Taa bir soruşum peydalandı. Bu çanakları, çölmekleri hem kanaları hep siz mi yapêrsınız? Onnarı da hep benim bobacıım yaradêr. Benim bobacıımın elleri altın keser. Te ölä. Helal bobacıın var. Becerer bobam hepsini yapmaa, herbir iş, ne var bu yaşamda.